Sope sibeneken khotbahta, mari ras-ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ajari anakNdu enda erbelasken kataNdu. KesahNdu si badialah erdahin si ngajari kami. Bapa, terpujilah gelarNdu arah kami, i bas gelar Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Mejuah-juah, Shalom. Kata Dibata si seh man banta wari enda ibuat i bas Jeremia 1 ayat 5 seh 8. Katana bagenda. Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen, ope denga kam tumbuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa. Engko ngaloisa, "O Tuhan si Erdolat, aku tek uga melasken kataNdu ndasa aku." Nina Tuhan man bangku, "Ula katakenndu kam enggo ndasa, tapi laweslah ku bangsa-bangsa, ku ja kam Kusuruh. Kataken man banta kerina si Kuperentahken man bandu, ula kam mbiar, sabap Aku kap ras kam guna mulahi kam, Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Teman-teman, kerina ras turang sebagai tema emekap, "Aku dilahirkan untuk jadi berkat." Arah ogenta ndai, siidah maka Dibata nuruh Nabi Jeremia, Jeremia kata Dibata, emekap Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda. Nina Tuhan i bas ayat 7b, "Laweslah ku bangsa-bangsa, ku ja kam Kusuruh, kataken man bana kerna si Kuperentahken man bandu." Tapi kai nina Jeremia, "La kueteh uga melasken kataNdu ndasa denga aku." Teman-teman, turang ras senina, lalap kita pe megati bagi Nabi Jeremia enda. La siakap tunggenta nehken tah pe dalanken kata Dibata e perban gundasa, denga siakap bandu tah pe kitik denga. Arah peringkop enda, teman-teman, senina ras turang, kita selaku anak-anak KAKR pe tetap banci jadi alat Dibata guna mpengendes kataNa, mpereh bana man jelma si nterem. La lit alasen gundasenta pe kitik denga. Dibata tetap si nemani kita ras si ngajari. Maka marilah geluh erguna man Dibata bagi kata tema ndai, "Aku dilahirkan untuk jadi berkat." Jadi, arah ogenta ulus jadi pasu-pasu sekelewetta. Jadi, uga ninta, maka marilah teman-teman senina ras turang, selaku kita anak-anak KAKR, i bas masa pandemi enda, kita harus mematuhi protokol kesehatan, belajar dengan baik dari rumah, sisampati orang tuanta, tetap ijaga kedamaian i bas keluarganta, ula lupa ertoto, tetap sipindo Dibata. Amin. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, pasu-pasu kataNdu, Bapa, gelah tuhu-tuhu kami pe banci jadi berkat, jadi alatNdu tengah-tengah kegeluhen kami. Erpulahlah kataNdu arah kami, i bas gelar Yesus Kristus pengendes kami man baNdu. Amin. Saya dari GBKP Rugun Jadi Meriah, kilometer 9 Medan, dan nama saya Kaisar EGJ Pelawi. Sekian dan terima kasih.